Hringnun Khawvel Thar, ziektu Lalrothar Traite. A hlan hnunaw tlat. Kum tam lo te la niin, ka thiemna le ka varnain ruol ban khel naw sien khawm, ka ngaituona ruok hin chu hmasawnna ding zawngin ruol hnawt phak nuomna lien tak ka nei hlak a. Thil tinreng hi la hre kiel kiel naw lang khawm, ka thil tawng ta le ka hun hmang tahai chun varna khawp mi'n chuktir ta chun ka hriet hlak. Ka hringnun hin a duthusam a tawngin khat hle lei a nih. Ka hun liem ta hnung ka sui kir chang lem chun, mihai khawsak le ngirhmun hnawt phak lo taluo ding ringawta, ieng dinga mi thaia inchanga, nau le te ka lo nei ve kher am a ni aw, tia kan ngaituo chang a um hlak. Ka lunglai sirin bana chen, ti hla siemtu ngaituona ṭawm ve phak hiela kan hriet chang a um hlak a nih. Tu khawmin tum ding ka nei naw a, lal tarmit bunna chang ka lo hriet naw lei a ni tak. Hun ṭha le hun rangkachak hmang ṭangkaina chang hre lovin, ni tam, kum tam kan khelpui a. Chuonga ka lo inkhelpuinahai chun ka nun hi a mi sukrinum hlak a lo ni zing. Chu rinum tina chun ka hmabaka thaw ding umhai chu thaw thafan nawnain a mi lo hmuok hlak a. Ka ngaituona rinum tak chun ka taksa khawm a thuhne nasa thei hle. Chuong ruol ka ban zo nawna le thil dang dang harsatna ka neihai laka inthawka mi ṭhuoi suoktu ding chu ruol ṭha mi dang tu amanih nia hrein, ama a chun innghat ka lo tum hlak. Chuongchun ka kawppui le mi danghaia inthawk khawma damna ka hmu ta bawk si naw lei chun, lo pieng naw law law lang, hieng thilhai hi tuok lo ding ka na, tia kan ngaithlep zak el chang hi a tlawm naw khawp el. Jobin a pieng ni ansie a lo inlaw hiel thu dam hi Bible-a a chuong a. Pieng ni ansie inlaw ngamtu chu ieng ang harsatna khiu am tuok a ti aw, tiin ka ngaituo sunzawmpui hlak. Khawvel hi ka nghawk dam khawm ka pei ta nawh. Iengkima ruol ban lo chu ka dam ka dam hin umzie a nei nawh, ti ang dam hin ka lo inngaituo hlak a. Chuong ang ka nghawkna khawm chun harsatna ka tuokhaia inthawk chun a mi sansuok thei chuongin ka hriet bawk si nawh. Ṭhenum khawveng le kohranhai khawm rinum ka tina le ka harsatna tuok hmelhai chun Pathien hmel an hmu ding chu lo hlie pekin, hmel dit um lo takin ka lo inlang suok pek hlak hi a lo na. Ka kawppui lung ka dum zo naw a, ka sunghai nun chawlna ka tling zo ngai bawk nawh. Ka nuom le ka ti angin iengkhawm ka thaw thei ngai bawk nawh. Ka lungril put hmang chu lungril cancer ni ringawt hin kan hriet tak. Ka phur min zangtu ding ruol ṭha ka ngai a nih, tiin ka zawng ka zawng hlak a. Ka thil zawng chu ka hmu hlak de. Ana chu ka zawng a, ka hmu rawn po le ka muolpho rawn a lo ni ting el hlak si. Chuong thilhai lei chun ka varna le ka hrietna nei sunhai khawm chun an mi ṭinsan zo a. Insung nu tak ka nina le mi uhai thai ka lo ni vena hin hlimna le hadamna reng a mi lo intawng phak tir chuong si naw a. Hieng ang ngawta ka um a, ka ngaituona um sun khawm sukveta a um zing chun, ka hringna hin hung tuor naw nga ta, ka hringna hin sawt dai lovin a tawi pha ding niin ka hriet ta bawk si. Chu khela ka ngaituona thluk hi buoiin mihriem tling zo lovin ka la um ngei ding ni awmin an lang bawk si. Chuongchun hienga mi sawisaktu hi, hi lungril sawl um tak min neitirtu hi, khaw taka inthawka hung suok am, ieng chen am a mi sukrinum ding ti ka hriet suok hun huna ka hmelma a puong tawp ka ti, ka ti ta a. Chuonga mi danga ka hmelma ding ka zawng a, ka hmu zo thlawt naw phing chun, tu dang a ni nawh, mi sukrinumtu hi keima ngei hi ka lo ni zing. Chun ka hmelma lien tak chu mi dang le tu dang ni lovin, ieng dang khawm ni bawk lovin, ka ngaituona ngei hi a lo ni zing, tiin ka ngaituona chu ka hmelma a ka puong ta tawp el a. Chutaka ka hrietna keihara a hung um ta phing chun, intum ding le ṭhang hmun ding hrim ka nei ta naw a nih. Ka ngaituona chun Pathien ṭha ti zawng zawng lovin, a rilrem zawng chau Pathien rawla a lo ngai hlak hi a lo ni a. Phut let nei tawk chara hmangaina neiin, chu a thil phut let chu a hlimpui zo ngai naw hi a lo ni zing. Chuongchun ka thil tuok hlakhai chun ka'n sukbuoi fawm a. Ka ngaituona ṭha lo, pei ka phal bawk si nawhai leia tuora seng ka nih ti ka hung inhriet suok ta a. Chuleiin chun ka hmelma ka hringnun ngaituona ti naw ruol ding ka lo ni nawh. Tuhin chu hieng hin ka ngaituo ta a. Hienga hrietna ṭha, hrietna zangkhaiin ka hmaa mi ṭhuoi pek ta si hin chu, ieng buoia khawm intang ta lo ding le, ieng suoka khawm intalbuoi nawk ta lo dingin kei le kei hringnun kalchawi thar ka'n chaw ta tawp el a nih. Ka ruo ang ruo nei, ka taksa ang taksa neihai lungril hriet thiempui dingin Lalpa'n phura min siem ta ti ka hung hriet bel ta pei a. Chu inhriet suokna thar chun kan insung rinum ka tinahai chu a mi suktlawm pekin, ka tuok ta phawta lawm peina lungril thar chun a mi hung phur hlawm ṭan ta a. Chuongchun lungngaina le harsatna ka tuok chang khawm, pumpelna ding zawnga hma la ta lovin, huoisen taka luochil pei chu ka mawphurnaah ka hung ngai ta a. Insung nu tak chang zing ka la nuom a ni si chun, mawphurna tam tak nei pum zing hin hla tak fe ding ka lo la ni si. Kei ang bawk hin mi tam tak hringnun lam suk le lam tunga hin la hung inpalbuoi veng an ta. An hma ṭhuoitu ding le inchuktirtua ṭhang thei dingin hieng ang thil hi ka lo tuok ding hrim a nih ti ngaituona chun ka hung inthlem dam ta a. Ka thil tuok popohai chun thil thar inchuktir an mi nei pei niin ka hung hmu ṭan ta a nih. Tuhin chu mamaw tam tak neia ka lo inhriet hlak le, ṭula ka lo hriethai popo kha neiin chang zo naw lang khawm, ka thil tuokhai chun nutling ni dingin an mi siem a nih ti hrein, nutling lampui mi hril peitua ka ruot thei ta a. Hriet lo ram fangin hrilhai chanhaiin um hlak lang khawm, hrietthiemna nun chun ka hma khalin hnung a mi dal pek pei a. Ka dit thlang thlang fu lovin, hlawsam ni voi tam tak tuok hlak lang khawm, khawvel hi an muom a nih, an ti hi a lo indik a ni ngai chun, hieng zing hin um bik lo ve, her liem ve nawk el a tih, tiin kei le kei ka'n thlem dam ta a nih. Chuongchun tuta hmaa mi vangduoi inti hlak nu khan, mi vangnei tak ka nih, ka hung inti thei ta a. Mi vangnei nu chun a hun hmang lai chu hlu takin a hmang a ṭul bawk a. Chuleiin tu ela ka hun nei lai hi ka ngai poimaw tak el ta a nih. Hun hlu, hun man tam, mihai min chikna ding le mihai mitthlaa cham ding kawltu ka ni leiin, hieng thuhai hin ka mawlna le ka hriet nawnahai a mi nawt zam pek a. Hrietna dit um le nun chawldamna thu a mi inhlan sa ta bawk a. Lungawi pei ka ching ta, ti hla khawm chu ka hung pawm thiem ve nawk ta pei a nih. Tuhin chu lungphun se thei lo, mani ziek ngei, a hmu taphawthai tiem le inchik ding lungphum chu, damlai hringnun ka hun hmang dan hi a lo ni ding a nih ti hi ka hung pawm nghet bur el ta a nih. Hriet zingna lungdaw indik tak chu mi popoin an damlai ni ngeiin an phun thei vawng a nih ti hi ka hung ngaituo pha ta a. Mi thiem, var, mi hrang le mi ropuihai hriet zingna lungdaw chu ngaihlutna thucha mawi tak taka zieka phun a lo ni hlak a. Chu anga thlan inchik le lungdaw chu ṭhain mawi hle sien khawm, kum a hung tam a, nisain a hung em a, ruotuiin a hung tlak khum bawk a, hun sawt dai thei tak tak lovin ṭuoi ni le siet ni a hung nei nawk hlak. Kum tama dai chuong tak tak ngai naw a nih. Amiruokchu leilunga cheng, hringmi la damhai lungrila ruok chu se thei lo cham zing thil a um hlak a. Chuonghai ruok chun ṭuoi ni le siet hun a nei ve ngai naw a. Chu chu an khawsak dan le nungchanghai hi a lo ni zing. Amiruokchu chu thil chu a ṭha zawng le a se zawngin mihai lungrila a cham thei ve ve a. Ṭhenkhat lungrila chu hriet zing tlak, hma tienga varna inchuktirtu tling khawpin an lungrila pai zingin a um a. Ṭhenkhat nawk thung ruok chu inchik tlak lo, an nunrawngna le an lungsenna mitmeng dama cham ve thung. Chuong mihai chu a hmutu le hretuhai chun ei mitthlaa chuoi ni a nei thei tak tak ta ngai naw a ni kha. Chuongchun dam laia ei nungchang, mita hmutuhai le ei ṭawng nuom danhai nakawra hretuhai laia cham zing hlak chu ei lungphun lungdaw chu a lo ni zing a lo nih. Chuongchun kei khawm hi chuong thuhai lei chun tuhin dam lai lungdaw siem ding hin ka lan hnu naw a, kan hnuk nawna chun a mi sukhlimin a mi suklawm hle hlak. Ei hla chun muongchang taka uma rohai relin inhnu lo taka hung inlang hlak a lo ni si a lo ti hi an dik thlawtin ka hriet. Mani nun sut nawn rawptu ta ding chun ban ṭhe ding tam tak hmuin a um ta. Chu nun sawl um ban ṭhe ngamtu ta ding chun iengkhawm hi an hnu tak tak a lo um nawh. Mihriem hi tling zo tak tak ei lo um naw a ni hmel. Ei suksuol rawn po le ei thaw ṭha rawn el ding a lo nih. Amiruokchu thaw ṭhat nuom leia thaw suol ṭeu tum ding tina a ni chuong nawh. Ei thaw suolna han thaw suol nawk ta lo dingin ṭhang min laktir sien ei tina a ni lem. Chuleiin vawisun hin mi tu el khawm hi mani vangneina tieng thlir thiem ding hin ei lan hnu naw ti thu hi ei hril nuom chu a nih. Ei dam lai ngei hin ei thi hnunga ei lungdaw ding nuom ang anga siem thei ding ei lo ni zing. Chuleiin chun kei khawm ka vangneina thu le ka piengtharna thu hi ipsawng thei ka ni ta naw a. Ka mawlna le ka hriet famkim nawnahai chu theinghil luiin ka nun inlamletna thu ka ip hmang thei naw chu kim lo takin ka hung thlasik mau pukpui ve tawp el a nih. A lan hnu naw tlat.